Цыппӕрдӕсӕм сӕр. Йӕ уырнындзинад лӕмӕгъ кӕмӕн у, ууыл уӕхи ма тигъ кӕнут, ӕмӕ уӕм иу хъуыды кӕй нӕй, уый тыххӕй уын йемӕ быцӕу ма уӕд. Иуӕн йӕ уырнындзинад дӕтты ӕппӕт дӕр хӕрыны бар, лӕмӕгъ та айдагъ халсартӕ хӕры. Чи хӕры, уый ӕнӕрвӕссон ма уӕд, чи нӕ хӕры, ууыл, ӕмӕ чи нӕ хӕры, уый тӕрхон ма кӕнӕд, чи хӕры, уымӕн. Хуыцау дзы йӕхицӕн хъӕбул загъта. Ды чи дӕ, ӕмӕ кӕйдӕр цагъарӕн тӕрхон кӕнай? Йӕ къӕхтыл лӕууы ӕви ахауд, уый йын йӕ хицау равзардзӕн. Уӕддӕр слӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ хицауӕн йӕ бон у уый йӕ къӕхтыл сӕвӕрын. Чидӕр иу бон иннӕ бонӕй ахсджиагдӕрыл нымайы, иннӕмӕн та бонтӕ ӕмхуызон сты. Уадз ӕмӕ алчидӕр иузӕрдионӕй баззайӕд, цӕуыл ӕууӕнды, ууыл. Иу бон иннӕмӕй ахсджиагдӕрыл чи нымайы, уый йӕ хицауы кадӕн нымайы. Иу бон иннӕмӕй ахсджиагдӕрыл чи нӕ нымайы, уый йӕ хицауы кадӕн нӕ нымайы. Чи хӕры, уый хицауы кадӕн хӕры, уымӕн ӕмӕ арфӕ кӕны Хуыцауӕн. Чи нӕ хӕры, уый хицауы кадӕн нӕ хӕры, ӕмӕ арфӕ кӕны Хуыцауӕн. Махӕй йӕхицӕн ничи цӕры ӕмӕ йӕхицӕн ничи мӕлы. Кӕд цӕрӕм, уӕд Хицауӕн цӕрӕм, кӕд мӕлӕм, уӕд Хицауӕн мӕлӕм. Уӕдӕ цӕргӕ ӕви мӕлгӕ кӕнӕм, кӕддӕриддӕр Хицау стӕм. Уымӕн ӕмӕ Чырысти дӕр уый тыххӕй амард ӕмӕ райгас, цӕмӕй мӕрдтӕн дӕр ӕмӕ удӕгӕстӕн дӕр сӕ хицау уа. Ды та цӕмӕн тӕрхон кӕныс де фсымӕрӕн? Ӕмӕ ды дӕр цӕмӕн дӕлдӕр кӕныс де фсымӕры? Не ппӕт дӕр Хуыцауы тӕрхоны раз ӕрлӕудзыстӕм, уымӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Фысты загъд у: Ӕз цардӕгас дӕн, зӕгъы Хицау, мӕ разы ӕрзоныгыл кӕндзӕн алы адӕймаг дӕр ӕмӕ алы ӕвзаг стаудзӕни Хуыцауы. Уӕдӕ махӕй алчидӕр Хуыцауы раз дзуапп ратдзӕн йӕхи тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийӕн мауал тӕрхон кӕнӕм, фӕлӕ уый бӕсты бацархайут, цӕмӕй уе фсымӕр уӕ аххосӕй ма фӕкӕла ӕмӕ тӕригъӕды ма бафта. Хицау Йесоимӕ кӕй дӕн, уымӕ гӕсгӕ ӕз зонын ӕмӕ фидарӕй ӕууӕндын, чъизи хойраг кӕй нӕй, ууыл. Исчи чъизийыл цы нымайы, уый ӕрмӕст уымӕн у чъизи. Кӕд цы хойраг хӕрыс, уымӕй де фсымӕры хъыджы цӕуыс, уӕд уарзондзинадмӕ гӕсгӕ нӕ цӕрыс. Уӕдӕ Чырысти кӕй тыххӕй амард, уый дӕ хойрагӕй ма саф. Архайут, цӕмӕй сымах хорзыл цы нымайут, уый мачи бафауа, уымӕн ӕмӕ Хуыцауы Паддзахад хӕрд ӕмӕ нозт нӕу. Рӕстгӕнӕджы цардӕй цӕрын, сыгъдӕг уд кӕй дӕтты, уыцы фарн ӕмӕ цин, уый у Хуыцауы Паддзахад. Йӕ ахӕм цардӕй Чырыстийӕн чи кусы, уый ӕлхӕны Хуыцауы зӕрдӕ ӕмӕ дзы адӕм дӕр сты райгонд. Уӕдӕ тырндзыстӕм, фарн цы хӕссы ӕмӕ нын кӕрӕдзийы фидар кӕнынӕн ахъаз цы у, уымӕ. Хуыцауы хъуыддаг хойраджы сӕраппонд ма хал. Алы хойраг дӕр сыгъдӕг у, фӕлӕ ӕвзӕр у, иннӕйы тӕригъӕды чи бафтауа, уыцы хойраг хӕрын. Фӕлтау дзидза ма хӕр, сӕн ма нуаз ӕмӕ де фсымӕр цӕуыл фӕкӕла, тӕригъӕд йӕ цы бафтауа, кӕнӕ йӕ цы слӕмӕгъ кӕна, ахӕмӕй мацы кӕн. Цы уырнындзинад дӕм ис, уый Хуыцауы раз ныууадз дӕхицӕн. Рӕстыл цы нымайы, уый тыххӕй йӕхицӕн тӕрхон чи нӕ кӕны, уыцы адӕймаг тӕхудиаг у. Фӕлӕ цы хӕры, ууыл дызӕрдыг чи кӕны, уый тӕрхонгонд у, уымӕн ӕмӕ уырнындзинадмӕ гӕсгӕ нӕ архайы. Уырнындзинадмӕ гӕсгӕ цы нӕ уа, уый та тӕригъӕды бафтын у. Кад Хуыцауӕн! Йӕ бон у сымахӕн хъару раттын. Ууыл дзурӕг у, Йесо Чырыстийы тыххӕй ӕз кӕй хъусын кӕнын, уыцы фарны уац. Уым ӕргом кӕны Хуыцауы сусӕг фӕнд. Уый ӕнусты дӕргъы ӕмбӕхст уыди, ныр та раргом. Мыггагмӕйы Хуыцауы фӕндонӕй уыцы сусӕгдзинад пехуымпарты фыстыты фӕрцы зындгонд сси ӕппӕт адӕмтӕн, цӕмӕй баууӕндой ӕмӕ Хуыцауӕн суой коммӕгӕс. Йесо Чырыстийы фӕрцы кад уӕд мыггагмӕ иунӕг ӕмӕ уӕлзонд Хуыцауӕн. Амен.